Szczęść Boże, albo dzień dobry, jak kto woli. Kolejno już Solka Tyju, tym razem z takim kamratem, który był rektorem od historii, dzisiaj jest prywatnym przedsiębiorcą, no i bo zawsze był gołębiorzem. Chciałbym wam go dzisiaj przedstawić. Adam Adam Pustelnik. No przede wszystkim, żeby on nam dzisiaj coś powie o gołębiach, jak to z tymi gołębiami richtig było. Mam nadzieję, że będzie ciekawe. Adam, to jak to richtig, skąd się te gołębiorze wzięli na świecie? Skąd się na świecie wzięli? No. O, to dość ciężkie pytanie. Znaczy, człowiek, jak wszyscy wiedzą, udomowił sobie pewną grupę zwierząt i między innymi do tej grupy zwierząt należały właśnie gołębie. A więc dokładnie miejsce udomowienia tych zwierząt nie jest tak specjalnie znane. Prawdopodobnie jakaś to tam będzie w tych ośrodkach śródziemnomorskich starożytnych. Łacińsko nazwa gołębia jest Columbia livia, a więc można tu przypuszczać, że to był tam teren jakaś Libii, jakiś tam w tych terenach takich półpustynnych. I pierwsza rola tych gołębi to była tak kultowo, bo ludzie wówczas bardzo cenili sobie wodę, tak właśnie w tym terenie półpustynnym. I te gołębie wskazywały im miejsce, kaj ta woda się znajduje, a więc robiły gniazda tam właśnie, kaj był łatwy dostęp do wody. Przy okazji ludzie korzystali z tej informacji, no i ponieważ uznali to za mądre ptoki, że wykrywają ta woda, no to nadali im taki jakby nadludzkie moce, no i zaczęli czcić te gołębie, a więc były one takim przedmiotem czci. Potem nastąpił dalszy etap właśnie gdzieś tam właśnie w tych okolicach Libii, to było udomowienie tych gołębi, a więc zaczęto już prowadzić takie hodowle jak innych zwierząt. No ale po co to cichtowali? Cichtowali to z kuli mięsa, czy z kuli czego innego? Zwykła ciekawość ludzka najpierw tu zadziałała. Ach, so. A potem, jak już udomowili te zwierzęta, to się okazało, że człowiek potrafi obserwować. No i zaobserwował, że mają taką cechę orientacji w terenie te gołębie. Aha, to znaczy to jest tak, jak mój unkiel mi godał kiedyś ciktował gołębie, padał jak gołąb obejrzy plac, ja? To jakby się go wywiezło do Holandii, to on nas odtrafi do domu. Tak jest, nas odtrafi do domu, no że to dopiero później. W czasach starożytnych znano te cechy gołębi, z tym, że nie była ona na tyle mocno, żeby na przykład pokonywali tam trasę rzędu 1000 kilometrów, co teraz jest bez problemu możliwe. Ale o tym za chwilę jeszcze powiem. No, jeszcze chciałem trochę o starożytności. Bo w tych czasach starożytnych trzeba pamiętać, że właśnie tamci ludzie to zauważyli. A więc tworzyli sobie takie mini poczty, no na zasadzie etapów. A więc te trasy były króciutkie, to tam rzędu 10-15 kilometrów, ale można sobie było etapami to zrobić. Potem praktyczne zastosowania były też, nie wiem, Fenicjanie, jak wiadomo, to byli pierwsi żeglarze w okolicach morza i handlarze właśnie w okolicach Morza Śródziemnego. I co ciekawe, oni też brali na statki te gołębie i przesyłali sobie informacje. Ciekawe zastosowanie też było u Żydów. Oni nigdy nie robili tego do informacji, nie stosowali gołębia, ale do celów kultowych ja. A więc ofiary w postaci syna gorlic były popularne. No ja, to się do dzisiaj czytałem we kościele, że tam syna gorlice na ofiara dawali do tego. No to czy już ta starożytność była. No dobra, Fenicjanie do żeglarzy, no ale też słyszą, że
że potem jak już Republika Wenecka powstała, to tam też używali gołębi. Jest to prawda? No, jest to prawda. To po pierwsze, jeszcze tu dopowiem No, tak. dobra, dobra. Bo pewne są takie etapy. A więc kultura starożytna, Fenicjanie właśnie rozpowszechnili to w basenie Morza Śródziemnego. Aha. W basenie Morza Śródziemnego rozwijały się ciekawe kultury, chociażby grecko, chociażby rzymsko. I to gołąb też stał się takim już w literaturze znaną postacią. I zaś był ciągle ten kultowy taki element się też przewijał, bo gołąb był na starożytnym wschodzie poświęcony bogini Asztartę, w starożytnej Grecji bogini Afrodycie, a w Rzymie oczywiście Wenus. Czyli same gryfne frele. Same gryfne frele, tak jest. I to o tym należy też powiedzieć, jak o gołębiach to się godo, to też to jest bardzo ważne. No, gołąb był takim symbolem miłości w starożytności w ogóle. A on był właśnie te jego cechy, wytrwałość, wierność i tak dalej. To było właśnie bardzo cenione na starożytności. A jak się do tej Wenecji tam dostali? Otóż w pewnym momencie po upadku Cesarstwa Rzymskiego Arabowie dość mocno zainteresowali się hodowlą gołębi. I większość kalifów, sułtanów i tak dalej mieli właśnie swoje hodowle. I skąd się to potem zaczęło dalej? Jak wiemy, najpierw utrzymywano tam stosunki pokojowe z tymi Arabami, a więc Karol Wielki tam wymieniał się darami, nawet tam też dostał te gołębie i tak dalej. Ale potem w okresie wypraw krzyżowych okazało się, że te gołębie odgrywają już taką, tu zauważono po raz pierwszy, militarną rolę. A więc przy okazji oblężeń jakichś miast i tak dalej, ci ludzie ratowali się jakby taką pocztą gołębią. A więc to było takie pierwsze zastosowanie wojskowe. A Wenecjanie, jako że byli handlarzami, a jednocześnie też militarnie stali dobrze, zauważyli, że tego gołębia warto sprowadzić, rozpowszechnić i tak dalej. On zresztą do Europy Zachodniej, kto miał do czynienia z tym środowiskiem arabskim, no to sprowadzał te gołębie. I koło XVI wieku to w Europie już gołębie były dość rozpowszechnione. Z tym, że tak jak godam, to jeszcze były te rasy gołębie, które nie poradziły tam specjalnie pokonywać dużych odległości. Od tej Holandii to jeszcze tam dojdziemy do tego. I to dopiero następuje w wieku XIX. Otóż w wieku XIX zaczęto właśnie w Holandii i w Belgii, tam w tych stronach, krzyżować gołębie na zasadzie właśnie tak to się dzisiaj robi, że te cechy powrotno-lotne jakby przechodzą z lepszym skutkiem do następnego pokolenia. I koło 1840 roku już w zasadzie wyhodowano podstawowe szczepy dzisiejszego gołębia pocztowego. Potem to zostało oczywiście jeszcze tam przez kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt rodów gołębich. Oczywiście te rody gołębi pochodziły od nazwisk twórców. Wyhodowali to i znowu co mamy? Mamy zaś gołąb zyskuje na znaczeniu, jeżeli chodzi o wojsko. W XIX wieku? Tak jest. Przydatność gołębi bardzo mocno wykazało oblężenie Paryża podczas wojny francusko-pruskiej w 1870 roku. I tam właśnie stosowano taką współpracę. Balon niedawno wynaleziony i gołąb. Że gołębi wysyłano, dostarczano balonem i z powrotem, prawda, wiadomości z oblężonego Paryża wydostawały się na zewnątrz. I armię, zwłaszcza armia niemiecka i francuska, tu
już mocno zaangażowały się. I tu mamy teraz takie dwa nurty jakby, bo nie ten nurt wojskowy, ale pojawia się ten nurt sportowo-hobbystyczny już powoli też w XIX wieku. Mianowicie... No to, ale dobra, ale myślę tutaj na Śląsku. To No. kiedy to na Śląsk trafiło? Bo ja wiem, że na Śląsku... To znaczy pierwsze towarzystwo hodowli gołębi pocztowych na Śląsku pojawiło się w Zabrzu w 1905 roku, a więc na początku XX wieku. A jak to się stało? Otóż, bo tuś mi trochę przerwał, obok tego zastosowania wojskowego było to ta hodowla hobbystyczna. Hobbystyczna zwłaszcza w środowiskach wielkoprzemysłowych, bo ci ludzie, którzy zmieniali swój tryb życia z wiejskiego na miejski, czuli jakby taką potrzebę jednak obcowania z tą przyrodą i to zapewniał im gołąb właśnie. Ta hodowla gołębi, ten górnik tam czy hutnik po robocie zajmował się właśnie hodowlą gołębi i powstawały właśnie te towarzystwa hodowców gołębi pocztowych w Niemczech, we Francji, w Belgii, Holandii. Tam właśnie w tych krajach te hodowle powstawały. I te towarzystwa organizowały tak zwane wyścigi, oni to nazwali wyścigi gołębi pocztowych, u nas się teraz godoloty, nie? Ale taka nazwa tam raczej w tych językach zachodnich to tam stosuje się wyścig gołębi pocztowych. I co jest ważne, jeżeli chodzi, jak to dotarło? Otóż nasi Ślązocy emigrowali za robotą do Saksonii. Ale się potem okazało na początku XX wieku, że Śląsk jest takim Eldorado. I zaś wracali z Zurich. Tak, wracali Zurich, bo nie wiem, czy wiesz, ale poziom życia na Śląsku na początku XX wieku, jeszcze przed I wojną światową, to był, zdaje się, drugi pod względem jakości w całej Europie, nie? Więc ci ludzie wracali do tego śląskiego Eldorado i przy okazji właśnie to zamiłowanie do gołębi właśnie z tych środowisk tam robotniczych było dość popularne. I jeszcze tu warto też wspomnieć o takim człowieku o nazwisku Bechtel. On był dyrektorem jednej z fabryk śląskich i on się też bardzo dużo przyczynił do tego, żeby na Śląsku gołębiarstwo się rozpowszechniło. Bo o co chodzi? Gołębie w pewnym momencie stały się dość drogim szpasem. I to nie było tak, że za porę finików szło kupić dobre gołębie. Więc ten pan Bechtel jako zamożny człowiek miał szerokie tam koneksje na zachodzie, więc sprowadzał tam właśnie z tych czołowych hodowli, zwłaszcza belgijskich, holenderskich, na Śląsk gołębie, a potem już po nieco niższych cenach potomstwo tych gołębi tu się rozpowszechniało na Śląsku. Potem też pewna grupa gołębi bardzo dobrej jakości były takie wyprzedaże. No, trudno, czasami się zdarzało, że biednieli ci gołębiorze. Nie? Więc w okolicach Zollingen były takie wyprzedaże i tam dość sporo też Ślązoki pokupili tych. Zollingen to tam we Schwarzwaldzie? Ja. I stamtąd pokupili tych gołębi dość sporo. No i także Śląsk był zaopatrzony w taki już na początku XX wieku właśnie w taki dość dobry materiał. Ale być zaopatrzony w dobry materiał nie oznacza jeszcze dobry sukces. Więc powstało już tam kilkanaście nawet tych towarzystw hodowców gołębi pocztowych na Śląsku. Oni oczywiście funkcjonowali w ramach niemieckich towarzystw, ale nie odnosili sukcesów, bo tego jeszcze trzeba się było trochę nauczyć. Nawet była taka, jakże kto badał, był taki artykuł, była taka gazetka niemiecka o nazwie Zeitschrift für Brieftaubenkunde i oni tam pisali taki dość sporo artykułów na temat zagadek na wschodzie. Znaczy ówczesnych Niemiec, że materiał hodowlany jest, wszystko jest, a sukcesów nie ma. A wyników nie ma. Wyników nie ma.
Te wyniki dopiero się pojawiły po I wojnie światowej. Tak na dobrą sprawę wtedy na Śląsku szybko otworzyły się te towarzystwa. Już w 1922 roku na Śląsku już funkcjonowało 35 towarzystw hodowców gołębi pocztowych. Powstało już takie centralne Towarzystwo Śląskie Hodowców Gołębi Pocztowych. I ono też zaczęło potem współpracować po podpisaniu konwencji genewskiej. Jak wiemy, dopiero Śląsk został jakby w administracji polskiej dopiero w drugiej połowie 22 roku. Część, no. To wtedy też i Wojsko Polskie zainteresowało się właśnie współpracą z hodowcami śląskimi, bo jedynie oni mieli doświadczenie, jeżeli chodzi o hodowlę gołębi, a biorąc pod uwagę to, że hodowlę gołębi w czasie I wojny światowej i poczta gołębia odegrała bardzo dużą rolę, bo się okazało, że co istniało? Istniało telegraf, ale telegraf, jak wiadomo, był uciągnięty drutami. No i te druty przeciwnicy łatwo likwidowali, mógł go tam uciąć czy coś tam, a gołąb był pewny. Więc jak to wyglądało? Tu jeszcze też warto o tym powiedzieć. Jak to wyglądało? Psy nosiły do okopów te gołębie. We klocce. Ja w klocce, a potem informacje z okopów już przekazywał gołąb. Aha, gołąb nazad. Co jeszcze też było ważne? Wymyślił taki niemiecki projektant Neugebauer taki aparacik fotograficzny, że gołąb leciał nad liniami okopów, nad liniami frontu i robił zdjęcia. We I wojnie? Tak, we I wojnie światowej. Na szelkach mu go przypinano, gumowych. I on był w stanie zrobić dość sporo tych zdjęć. Na tej podstawie tam potem sobie wojskowi już robili mapy. Aha, i wiedzieli, kaj tam kto co Wiedzieli kto kaj co mo, więc nie trzeba było, no samoloty, samolot był widoczny, nie? No ja, jego szło zestrzelić, Szło go albo zestrzelić. zamaskować. A gołąb se przeleciał, porobił zdjęcia i sztab miał precyzyjne informacje o tym, co... No dobra, skończmy już ten wątek wojskowy i tak dalej, ale teraz mamy tak, teraz już gołębi w wojsku chyba nie używają, Nie ma. bo to już jest insze czasy. Dzisiaj mamy internet bez przewodów tego i tak dalej, gołębie zostały zastąpione, ale wiem, że tych, co cichtują gołębi, jest dali dużo, mają szpas z tymi gonitwami, z tymi flugami i tak dalej, i tak dalej. Powiedz mi, bo to na pewno będzie ciekawe do tych, co nas słuchają, z jak najdalsza był puszczony na przykład gołąb tutaj na Śląsku? Znaczy, najpopularniejsze, najdalsze loty, co mi jest wiadomo, to kiedyś były z Londynu. Aha, czyli przez kanał La Manche, całą Europa praktycznie aż... Tak, ale generalnie, co jest mi wiadomo, to stosuje się jednak te odległości troszkę bliższe, rzędu 1000 kilometrów. Właśnie Holandia, względnie zachodnie Niemcy, Aachen był dość popularny tu na Śląsku, nie? Taki lot Aachen. Aha, z Aachen, tam od Karola Wielkiego. Tam się zaczły te gołębie w Europie. Aha. Więc stamtąd był dość popularny, a teraz no, też tam właśnie z tego rejonu Europy Zachodniej się... No ale dobra, no tam teraz tak, ja wiem, że te zawody, bo tak onkla takiego chmiołek, co cichtował gołębie, wiem, że to brali mu tam do auta, ładowali tam 20-30 gołębi, nie, tam z całego tego okręgu jak setka, nie, i tam jeszcze pozbierali wszystko to do tej Holandii jechało, bo to też wiem, że do Holandii jechali, no i tam to teraz wypuszczą, no i dobra, i teraz kto wygrał? No ten, kto pierwszy wbije gołębia. Znaczy wbije, uszczeli go u siebie na placu, Nie. czy jak? Znaczy, no to są takie dość już współczesne. Gołąb ma dwie obrączki. Ma obrączka metalową. No tak, co jeszcze w gnieździe mu zakładają. I druga obrączka gumowo, nie? No ja. No i ta gumka się wbija mechanicznie do zegara, to znaczy zdejmuje się ją szybko i wkłada do takiej tulei i wbija, albo już teraz coraz częściej stosowane, że na klapę jak gołąb siada, automatycznie jest notowany. Aha, tak jakby chip.
No, coś na tej zasadzie. Są takie automatyczne już systemy. To jest na razie dość drogie, ale sporo grupa gołębiorzy to no bo to już jest oszczędność czasu. Już jest w tym momencie. No ja, bo potem na przykład tam po placu łazi, nie chce mu wleźć, bo ja wiem, jak on robił, żeby mu pierą, bo ten gołąb już wreszcie Ale wlazł to do on tego. musi wleźć, nie? Tam No, to jest na klapie, nie może go w powietrzu, bo to by było nie fair, jakby go... Usiadł, nie? I potem do klapy wniósł, nie? Ręką. To zegara, byle tak guba mówił. No, szpas. Ale teraz powiedz tak, wiesz, ja wiem, że, bo mój fater cichtowo zaś kanarki, to takiego drugiego bobo, i to było tak, były kanarki, co od śpiewania, i były kanarki, co czym gryfniejsze. Wiem, że u gołębi też jest. Są gołębie te, co lotają na flug i są takie, co są jak najgryfniejsze. Czy to jest ta sama sorta ludzi, albo to... To znaczy, to jest tak, w Polsce przynajmniej, to przed wojną stworzyli taki model gołębia wystawowego, nie? Wiadomo, że na tych wystawach, żeby uczestniczyć, ten gołąb jednak musi też tam mieć pewne umiejętności powrotne. Nie mogą to być gołębie taki, że unikaj na loty nie idzie, nie? Ale od tego wyniku sportowego się od niego nie wymaga, natomiast wymaga się wygląd. I tam było, już dokładnie nie pamiętam, ale coś z 15 punktów opisanych, jak ten gołąb ma prawidłowo wyglądać i w zależności od tego zbliżenia do tego wzorca idealnego, no to sędziowie oceniają. No tak, wystawa psów, ja? Tak, dokładnie, wystawa. Że tam musi mieć ogon taki, skrzydła takie, piórka takie. Tak, tam jest wszystko opisane właśnie. No, bo to są jakieś roztomajte, że tam potem sorty tych gołębi, co są, nie? To znaczy nie, no w przypadku gołębia pocztowego jest to jedna sorta. Pocztowy to jest ten, co wygrywa. No i ten, co wygrywa. Bierze się pod uwagę ino gołębie pocztowe na wystawę, a więc nie można jakiegoś tam papucioka se zawieźć na wystawę gołębi. No ale te gołębie na wystawa takie te z wyglądu, to są, już nie muszą być te pierwsze z pierwszej. To znaczy to już są raczej na pokazach. Na wystawach sportowych przez Polski Związek Hodowców Gołębi Pocztowych to muszą być briwy tak zwane. Aha, czyli te, co briwy przenoszą. Tak. I ta rasa właśnie gołębi, gołąb pocztowy, brief inaczej, one są brane pod uwagę, nie? Ale są oczywiście wystawy, że właśnie przy okazji tych wystawów briefów, że tam się jakieś ciekawe kształty tych gołębi pokazuje, nie? Wieli, małe i tak dalej. Ja wiem, ale powiedz mi tak, wiesz, ja wiem, że jak mój fater na wystawy szedł, to taki kanarek normalny to mógł kosztować tam, powiedzmy, że na dzisiaj 50 zł, a jak był kaś tam na szpicy, no to 350-500 zł. Wiele taki czempion gołąb z dobrej hodowli, z dobrej takiego hodowcy, jakby wziął i chciał kupić takiego modzika, co wiadomo, bo żeby mój plac obejrzał, a nie od tego hodowcy. Wiele taki modzik trzeba kosztował. To się wacho różnie taki. No, ale ungefähr, ja nie chcę, nie kupuję, no chciałbym wiedzieć. No to czasami te ceny osiągają rzędu kilka tysięcy euro i tak dalej. Nie? Ale generalnie tak między hodowcami no te ceny są niższe. Nie? Poza tym tak prawdy się też człowiek nigdy nie dowie, kto wiele za co kupił. Nie? Ja pamiętam... Chwalby są takie, a są Ja pamiętam, jak tam szukał różnych rzeczy, to w przedwojennych ogłoszeniach to były inne ogłoszenia, nie wiadomo wiele dostał. To nawet po 300 zł przed wojną to było dużo pieniędzy, nie? Były 300. Dobra. To ja wam powiem coś takiego. Na tym by skończyli, bo jeszcze przyjdzie do handlu i potem do kosztów zapłacić podatek. Bo przy każdej wymianie handlowej musi to być. Albo kryptoreklama. No ja też nie chcę gadać, że no bo jak ty cytujesz gołębie, to mogła być twoja reklama. To znaczy, no teraz już trochę mniej, bo to tak do uciechy, już nawet nie ale za bajtla to pamiętam, to było szaleństwo, nie? To w gołębniku człowiek siedział więcej niż duma. No i na tym będziemy skończyli. Dziękuję panu Adamowi, co tutaj do nas przyszedł, a wam dziękuję za uwagę i do już zaś. Na dzisiaj to by było już tyle.